Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Ya, tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai nyedi au. Baka selama mega lemai tu dah kitai meruan begulai baru mending ke tampung ensera Berdai Dara Ulak Mulai kitai kujung ke agi. Baka ke lemai tu mega ba tusun ke 12. Nya alai Meli selamat datai, meri selamat bekelala mega ngagai bala menyedi kitai ke baru ninga ke ensera ba channel YouTube enda temai tu au. Anang ninga mega subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu au. Nama alai ku madah munyi nya ukai enda tau enda ukai ku mansa tang nya mah empa pengibuh aku. Enti sema kita entadi udah subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu dia deh kita sigi enda tinggal lalu nemu mega lebuh maya ke bisi ngeluarka ensera pia mega jerita ke bukai udah tu ila laban Agi bisi, agi mayuh au deka dikeluarka aku udah tu ila tang beri piah meh kitai udah tembu siti, siti ga di tusi aku dikeluarka aku baka nya nyamai kitai ninga beri piah. Nyadi bala wai nyadi au lalu berengkah kitai sayau ke datang tini kita nya ngambi nya tadi bisi kena kitai nemuai sangkai datai ninga ka ensera tiap lemai baka tu. Aa nyadi lemai kemari ba tusun ke 11 dah aku ninggal kitai senentang tudah aki begiling iya ke ngasuh laki berdai dara ula mulai kitai dah iya ke benama Kutau tadi ngiga utai siti pia ku iya lalu ko ensera mega enti sema tudah Kutau tadi enda tegiga utai nya dia dah seduai berdai sigi enda diasuh aki begiling nya. Ninggal ngejang menua rumah panjai nya dia au sida di menua Tapang Meranggang ga Gitang yu remang menua Bunsu Nyumbuh. Ukai enda berdai kitai nya madah kediri ngagai aki iya mah. Ka pulai aku tu aki pia ku iya. Nyau lelengau sida apai sida indai eka tinggal di menua kami nya dedin di menua anak mensia ke dikumbai orang Emperan Kelindang. Nyadi lebuh maya tudah kutau tu tadi iya ke nanya aki begiling dia da aki begiling tadi pelalu madah ke iya utai ke enda tau enda digiga tauka enda tau enda temu meh nya sebedau kutau enggau berdai tu ke ngejang ke menua nya. Nyadi uchu beketu iya. Nuan segi diasuh aku ngiga buah lempaung besapit tiga. Nyadi aku tu enda nimpuh uchu ni pengelama nuan ke ngiga. Tang sagi buah lempaung besapit tiga nya enda ditemu nuan, nuan anang mulai kediri kitu. Lalu seduai deh uchu berdai nya sigi enda diasuh aku ngejang ke menua tu. Mupuk nuan sehari tu uchu. Pia ku aki begiling nya. Au. Madah ke ku tau. Ah udah bekau ke ninga utai ke diasuh aki begiling tadi giga iya dia da ku tau tadi pelalu beradu. Sikar ga berdai kitai bala wai nyadi. Sekumbang Aki iya enggau laki tadi ke berandau da sigi udah tembu ah utai diperadu ke iya da. Laban laki iya tadi ke deka bejalai jauh. Iya meh udah meri jaku selamat beserara sereta besemaya mega deka pulai baru enti sema buah lempaung eka besapit tiga tadi udah temu dia tudah ke utau deka bejuluk matau menua tadi. Lalu ngebu ke diri meh ngejang ke rumah panjai sida pagi nya. Tinggal mah beredai au nyemilik aki dia. Nya bala wan nyadi kini tunga kutau kitai tu nah. Kini ke kuing menua ni ke patut dilawa alai iya enteri ulih tetemu ke buah lempaung besapit tiga. Nya, kala kita meda kini aku tu. Nyamai madah diri empu enda kala meda buah lempaung besapit tiga au. Nyadi makai kala ga bala wai nyadi kala ga meda. Nya menya tadi. Chukup berat mutai ke dasuh aki begiling giga ke utau kitai. Iya mah lebuh ke datai di pendai sida. Pagi nya mega dia da tudah ke utau kelalu bebali nyadi jelu nyumbuh. Nadai namu mesai nya bala wan nyadi enti sema kitai mensia ke jelan iya lengkar tubuh umbas iya peninggi. Agi baruh kitai au. Baruh nyuka datai di pusat dia mah peninggi ti kitai sama bediri berimbai enggau tudah ku tau tu. Tak nyadi nyumbuh tunggal dia. Au nama agi ne. Lalu merejuk ke seberai pendai nya kin. Udah nya beteruyat aja kayu ti sema kitai ulih meda bekau tudah ku tau tu tadi ke ngebu kediri empu ngiga buah lempaung besapit tiga. Nya nama enda tuju buah lempaung nya ila bala wan nyadi. Sigi bisi kebuah sigi bisi tuju ba ensera enda pia. Lalu meruan besangkut paut enggau bini berdai empu. Berdai dara ula mulai kitai. Nya patut ga aki begiling ngasuh ngapa enda pia. Nya ngasuh iya ke bendar iya da. Uchu iya diku nya ngejang ke menua nya laban berdai eka kiya ne nyudah belaki nya ga tuju berdai alai ke kiya da asuh aki jadi enggau putau. Nya bala wan nyadi. Au baka nya ambi kitai tadi nyemetak agi nemu. Aa bejalai mah tudah ku tau sehari hari nya bala wan nyadi. Au neresa kampung jerung dia tadi nengah temuda mega. Nyau. Maya mata panas nyudah manggai di pechuk pala dia tudah aku tau. Lalu rembus ba tuchung bukit sigi. Lalu duduk iya dia tadi lalu buka iya tungkus asi deh. Tang ukai asi mah ke dempa sida kena bunsu nyumbuh endang sigi tai buah kayu mah. Bala wai menyadi. Laban ke udah diperadu ke bini beredai kejang mupuk pagi tadi. Merarau dia kenu dia. Ah sekumbang ke merarau di tuchung bukit nya dia, dia tudah ke utau lalu berati ke rampa menua. Bisi ati dalam dia nirau laban kenu ku iya enti ke ngelama tu. Nadai beleman lebuh ke ngiga buah lempau laban kena sigi bunsu nyumbuh. Enda sigi landik enda pia nya begiga ke buah. Ukai ga nadai te pun lempaung tadi dipansa iya hari pagi tadi nyau sehari hari te tang mah. Bisi mega ke bebuah bisi mega enda mah. Tang kengka ke bebuah lalu nadai iya tepeda ke buah lempaung tadi besapit tiga. Reti ne tadi. Ba tampuk iya meh bala wai nyadi. Ti nitih siti tampuk ne tadi. Lalu sigi meh tang tu enda deka digiga iya. Ba siti tampuk nya tiga igi dia besapit nya ba iya. Tang mah taja pia tudah ku tau tu enda mudah nyerah alah iya. Laban iya nemu sigi bisi kebuah sigi bisi tuju alai aki begiling tadi ngasuh ngiga buah lempaung ke bekenya tadi. Lebih agi lebuh iya ingat ke jaku bini iya empu, sinu orang lelaki lebuh meda bini ti nyau dui-dui nyabak medah diri empu nyau lelengau ke apai indai iya ke tinggal di menua nya dedin. Sapa anak sinu, sapa anak sayau ke bini enda pia nya. Nyadi tena mukai-mukai dah ko ensera lebuh tudah kutau tu tadi ke rindang merarau di tuchung bukit nya dia. Dia dia bisi tepeda ke Sebun asap. Nan tu jauh ulih ditimpai iya dah ari tuchung bukit nya dia laban bukit nya ke tinggi. Tang enda ga kelalu udu dipeda iya. Semuti ke bisi dipeda meh nya tak sebun ngapa tang nya amat asap ga ulih disium iya. Singut-singut idung tadi nya. Kitai sama bela nemu idung jelu nyumbuh tadi endang sigi lansik amat anak pia. Au meda ke bekenya tadi lalu berumban tudah ku tau tadi ngadu ke utai dia mah. Udah nya lalu terejun ke sepiak nya kin deka napatka menua menya palan ke alai meda sebun asap orang tadi ari tuchong bukit. Amat tak baka ke ditikau pia tekerak aja bala puchok kayu tadi kena tinggang tubuh ngemesai nya. Amat tak enda nemu bala wang nyadi. Tak duru-duru dia ari atas nyadi. Engkechit ngagai dan siti, merejuk ngagai puchuk kayu sepun. Kenya mia. Tak jarang tu nengah tanah orang menua lebuh kena sigi bunsu nyumbuh. Ya ga chukup besai. Sigi rari kitai enti tepeda kenya. Enti sebela enggau tubuh kitai di sema kitai anak mensia tu. Tiga iku kitai tadi baru ngemesai iya nya. Dini nya alah laban ne. Eii amat unggal pia ku bala kitai. Tak naka menya enti temu sebelah babas sebelah kampung nya tadi. Sigi enda idup ya sigi amat ne. Lebih agi sida tu enda bunsu jelu enda sigi antu. Au nyadi laban kenang sikar tadi umba tubuh kenang besai. Enda lama tudah ku tau tu alai rembus ba menalan sebun asap ke dipeda iya ari tuchung bukit ne tadi. Merejuk ngagai tu ngagai puchuk kayu sepun ari nya ne tadi. Lalu merening ke baruh nyekin dia mereti ke dulu empai agi lalu ngelawa. Nyadi bala wai nyadi lebuh tudah ku tau ke Merening ne ngagai tunga sebun asap ke dipeda iya. Dia iya meda amat tak chapuh bala orang lelaki tadi. Bisi betubuh 15 iku dia. Pia ke berandau sida, pia ke betundi pangan diri. Lantang ati sida gaga dah bala wai nyadi nyau ulih begagai. Nya benung besalai ke utai sida nya dia. Nama utai ke disalai nya meh ko sera. Ari gaya ke dipeda tudah ku tau kitai bala orang ke betubuh 15 iku tadi benung besalai ke entu pala. Din di babah nya dedin nya. Baru ulih nya enti ari gaya. Apu. Mujur enda pejalai sida nya sebuat ne. Sapa orang nya kini dini ga menua. Baru udah ngayau sida tu. Pia ko ku tau. Bejaku kediri ngali din di puchok kayu nya din. Bala tubuh 15 iku tadi nadai meh peda kia da. Laban kerindang begagai pia ke berandau pangan diri tadi. Lama tudah ko tau mereti ke ulah sida bala wai nyadi. Kitai ngira benung tengah hari da datai ke lemai tudah ku tau nya duduk di jenuh enda kebut-kebut puchok kayu mereti sida nya. Nyadi kenu ku anak runding tadi alai iya enggai nurun ke baruh laban enda nemu ni nangka pengering orang betubuh 15 iku tadi. Amat tak digaga ku orang raran manah tadi. Tempara ne. Nya mah. Ari ke dipeda tudah ke utau ari puchok kayu nya. Mayuh diri entu pala amat tak betegaring aja di benung disalai sida. Keda enda bisi 100 igi. Nya mayuh enda. Nya alai ku tau tadi nangi enti jena dia tadi. Enda iya tadi irau da. Sigi dilawa iya sigi dilaban ti sema orang tadi ngelaban pia ku jaku tang sekali tu. Lubah orang menua tadi bejimat ke bendar agi laban batang pejalai iya ukai deka bedengah da tang ma sigi deka ngiga buah lempaung tadi eka besapit tiga ke diasuh aki begiling. Iya meh lebuh maya hari udah ngalih ke lemai nyudah sumbah sumba silau mah menyik jaku kitai salah kelala. Nya baru tudah ku tau tadi belubah-lubah nurun ari puchok kayu tadi enggai ke dipeda enggai ke didinga tadi. Sida tubuh ama ba iku. Iya melebuh datai ba pun di baruh nya din di tanah ne. Dia deh ku tau bisi tedinga ke randau dua iku seduai tadi. Tuai. Baka ni ko kitai tu lalu mulai diri ke menua tauka agi begiga ke dengah pia ko siku nanya. Ih anang guai pulai meh tuai. Kala ke burung kitai tadi manah. Bisi enda jauh ari menua ika alai kitai ngetu tu. Bisi rumah panjai orang. Enti sema bala kitai enti sama bela ka. Aku enda sigi deka ngemai kitai ngalah rumah panjai orang nyin. Malam tu lagi. Beradu kita nengkira ke diri empu. Pia ku iya. Nya. Amat tak bengit-bengit tudah aku tau. Laban iya mega baru rembus kia enda nemu sekali ke di menua nya dia di pelilih menua nya ne ke tauka besimbai pendiau dia bisi menua orang bisi rumah panjai orang. Apu enti beketu nyamai agi aku tu tak nengkila nitih ke sida berari. Engka ngicha ka orang rumah panjai bisi tetemu ka tauka kala meda buah lempaung besapit tiga pia ku ku tau. Iya mah lebuh maya ku datai tengah malam sida ke betubuh 15 iku tadi pelalu mupuk ngejang ke palan alai sida tadi nyalai entu pala. Entu pala ke dia tadi. Ditinggal ke dia mah semina api aja mah dirara tadi nah enggai ke kelalu mau. Tang agi bedau bara ga. Bisi tubuh dua iku dia tinggal nyaga menalan nyaga salai menya pia ku jaku orang ke bukai ti udah mupuk. Sida ke mupuk tengah malam nya enda sigi betenggau ngena sempun kelasau. Laban tak petang tegayam din di puak kampung nya da din. Lalu pia mega ku tau pelalu nitih ari sida tadi. Tang enda entu semak enda entu nyengala enggai ke didinga enggai ke dipeda orang ne. Titih kia berari orang nya. Iya mah nyau dinga agi dinga pangkung tawak da nyema penyauh nya da sida pelalu rembus ba seberai pendai rumah panjai orang. Maliak tudah aku tau kata nya gin. Dia yang meda. Terang dah. Api orang rumah panjai ke agi di ruai tadi. Nya alai ku tau sigi melaba panjai amat rumah panjai orang nya. Lalu singut-singut hidung ku tau nyium. Apu. Raya tu. Menua anak mensia tu. Pia ku ku tau udah nya. Nemu deh iya laban iya endang sigi bunsu nyumbuh. Nemu nyium tauka nyidi ni bagi bau mensia ni bagi bau jelu ni bagi antu bala wai nyadi. Tang orang ke betubuh 15 iku tadi lalu apin ditemu iya. Sapa bagi orang nya mega. Amat mih tak nitih nyidi orang nya berari deh. Au laban ka keterubah iya meh rembus ke menua nya. Dia deh ku tau tadi nan tu iya buah iya. Sekali ke orang rumah panjai ke ka dialah ke orang tengah malam nya alah tau ke menang kini enda iya buah. Tang iya tadi dulu iya nyemerai seberai tadi ari ulu ne udah nya. Iya lalu napat ke purian sepun deka bisi tumbuh ba rawa rumah panjai nya dia ari ujung bilik tunga ke ujung bilik mua ari ulu ne. Dia mih nguji ngemata ke nama utai ke nyadi pia ku iya. Nadai orang meda iya ukui nadai mega nyalah babi nadai mega ngerara manuk pen pia mega. Laban sigi utai nya tengah malam. Apin tentu banga lama tudah ku tau tu tadi ke duduk nguan puchuk rian tadi. Empai entu angat burit ti sema kitai duduk ba tikai di ruai tauka di bilik ne. Dinga enggau penyuh payung orang ari jalai pendai nya kin. Nanda ke bala orang tadi ke ka ngalah ke rumah panjai ne udah ka nuntung ka datai de tengah laman. Ah ninga orang ke bisi manjung. Dia da bisi apai tuai ra siku bejaku bala wai menyadi. Nya. Munyi tu dia aki tuai orang. Uai. Uji janji nuan diatu nyamai aku bisi tejinga ke nyawa orang manjung tunga jalai pendai. Kada nya munsuh uji abas ulih nuan. Pia ku iya. Ngerak orang apai tuai nya tadi. Ah, enda lama udah nya dinga bisi nyawa ini tuai orang nyaut dah. Nuan ngabas nyeting gawai. Aku kindu tu ga tuak nuan. Uji ga dia sepia nyegera ulih nuan. Ulih kia regas agi. Uchu tua tau. Pia ku iya. Ninga tudah ku tau tu. Ah udah nya dinga iya rejat kaki orang. Pansut keruai udah nya tadi lalu mandam pintu bilik sepiak. Uchu ni ngapai nuan. Uji abah seduai sapa tauka nama ga keba orang ke manjung tengah jalai pendai kitai. Tengah malam baka tu kada nya munsuh ka ngalah rumah kitai tu. Pia ku iya. Au enda lama udah nya dia dah. Tak belanda dua iku enti rejat kaki dinga ku tau mah. Pasut ke ruai nya kin. Datai seduai tadi ditanju ku enu. Dia seduai meda bala munsuh sigi udah datai di tengah laman. Nama agi dah ko ensera. Enda lama udah nya dinga bisi terantang tawak pia ke manjung. Ooh! Ni kitai serumah dah ni diatu nah. Nya bala munsuh datai tengah malam baka tu. Ka ngalah ke rumah panjai kitai. Dah ni kitai pia ku iya. Ingat ari aku tu ke ngelulu ke bala wai nyadi tangai nyadi ga aku tu nyu merak ke ditu dah. Ba iya. Au udah nya tadi. Mayuh amat munyi rejat kaki orang. Laban rumah panjai tadi lega perin nya dah. Pansut sida orang ke lelaki ke lebih agi nya aja. Muka betachak sida tu ngenan ke rumah panjai ngelebah munsuh pia ku ku tau mereti ke ari puchuk rian nya tadi. Nyadi bala wai menyadi. Enda lama udah nya dia ari kutau tadi lalu nurun iya ari puchuk rian ne. Lalu nguji niki ari tangga ujung bilik rumah panjai orang nya dia mah. Dia nya ba rawang orang ke bisi didinga iya bejaku tengah malam nya. Ika begerak pangan diri. Nyau iya niki tadi lalu bebali iya nyadi anak mensia baka tubuh kitai tu mah. Udah nya lalu tama ke bilik orang. Iya mah lebuh tudah aku tau. Ika datai di dapur orang nya dia mah rumah panjai dia. Dia dah aku tau. Bisi tepeda ka indai orang benung kisuk betanggar ka ai di dapur nya dia. Sama ba pening mua pangan diri seduai sama enda pansut tepansut ke jaku nya. Lalu nyelai ati ku tau lebuh ke merening gamal indai tuai orang nya bala orang nyadi indai orang nya ne. Asai ke kala iya meda asai ke kala betemu enggau iya mega. Nya bala wai nyadi keni ko peragam ati bala kitai tauka runding bala kitai ke bisi ninga baka ke lemai tu. Dini alai menua alai ku tau matau menua kitai tu ke terengkah da. Tengah malam nya mega udah bekau ke nitihka bala munsuh ke deka ngalahka rumah panjai orang nya dia. Sapa ga indai tuai tauka indai orang ke betemu enggau iya di dapur nya dia dah tengah malam nya. Tenda tepansut ke jaku seleka tudah ke utau kitai tu nya. Lawai nyadi. Udah tu ila kitai nemu au. Laban baka kelemai tu mega ensera berdai dara ula mulai kitai kira ke dilengka dulu nangka tu au. Nya aku nemu bala kitai entedi agi belala tang anai irau dah. Enggau naka ulih aku ngiga awak kelantang ensera kitai tu sigi ditusi sigi ditampung ku datai ka abis. Laban aku nemu bisi bala kitai ke rindu ninga au. Nyadi bala wai nyadi ba tusun ke nangkan tu ila kitai deka nemu Dini alai menua orang nya dia ika alai ku tau terengkah sapa bagi indai orang nya dia ika betemu enggau ku tau. Au laban nya meh nya tadi. Ama panjai ama enda ga tampung sera kitai au. Laban ensera kitai tu sigi nadai ditulis aku, nadai dibacha aku sebela bup. Tang disebut aku pia aja meh nya. Ukai gerti aku enda berunding au. Laban ensera kitai tu nitihka runding aku. Asai ke dipeda aku meh orang nya dia tadi. Lalu disebut aku ga nya tadi. Nah, baka nya iya ensera kitai tu. Ba iya ke nya ensera Bujang Juak Tisik Temaga, ensera Ranggau enggau Bunsu Baya enggau ensera Beredai Dara Ulak Mulai tu empu. Asai ke kala aku meda utai ku ke nya. Asai ke aku empu mega diau serumah begulai sejalai enggau sida nya dia. Baka nya mah aku ke nusi au runding aku datai dia. Nya alai minta ampun mega enti sema ensera kitai tu nentu ke nyadi didinga kini tauka nentu beripih nya endang pengurang ari aku empu. Aku endang sigi enda kala ngumbai diri landik tang aku nguji belama au. Nguji neleba diri empu belajar betusi pia nengkebang ensera enggau jerita kitai Iban. Laban main asal kitai tu ensera enggau jerita deh. Endang sigi udah di gaga udah dikembuan kitai Iban kelebih agi kenyau ari kelia. Nya alai arap ka main asal kitai tu enda lenyau laban mansang dunya sereta ditemu, dikelala sereta dikerinduka bala rebak kitai ke dudi hari ila. Au nya aja bala wai nyadi. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga. Nganti kitai ka betemu baru begulai baru kena kelemai pekila. Pia mega tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambika bala sida tadi sama bala ampit ninga ensera ba channel youtube enda tumai tu laban tu mah Palan ensera kitai merindang tiap-tiap lemai. Au nya ja. Ooh udah abis pia agi bela amat mati sida enggau nyi sida tu ila. Datai baru.